Penatai kita nyadi ngari ke sida sebilik meri terima kasih udah enggau kitai dua malam tu meri basa ngagai Madam Tony ke udah ninggal ke kitai kena ke malam hari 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 tiga. Nyadi pengawa kitai malam tu lagi kitai akan ninga ke pejalai pengidup Madam Tony pia mega kitai ka ninga ke atur ni maya nurun kitai ka uhh nurun ke ke gerija enggau kubur pagila netap enggau pengawa kulit ni maya ngetah kulit enggau bukai. Jadi diatu kitai akan ninga ke jalai pengidup Madam Tony ari pun ari ada iya sampai ke iya mutus sebut. Kitai akan nemu awak ke mai berita nya pulai awak enda salah kampung enda salah sebut. Jadi kitai nyerah ke ngagai Mister Rajau iya ka Nerangka kitai pejalai pengidup Madam Tony tu. Nah, Mister Rajau. Meri kitai ngagai MC. Jadi Iti lemai tu aku tu tadi di nyau ulih mentua aku tu. Nusui cherita gaya pendiau enggau pengidup uhh enda lama aku sebut laban ukai utai ke main ti bukai. Niang Tuni anak Angau tu. Jadi sebedau aku nusui cherita nya dulu, dulu aku meri penyinu ati ngagai sida Mister Eliab Kana sebilik setegal ti udah ditinggal ke orang ti chukup dikesayau, orang ti chukup dikerindu, orang ti segulai sejalai enggau sida. Jadi.